Шупашкар хулин Кӑнтӑр поселокӗнче пурӑнакансен тинех канализаци пулӗ. Вӑл Пролетари урамӗнче вырнаҫӗ. Унпа 5 урамри 120 ҫуртра пурӑнакансем усӑ курма пултарӗҫ. Канализаци станцине хӑҫан туса пӗтерӗҫ? Халиччен каяш шывӗсем ӑҫта юхса тухнӑ? Кун пирки пирӗн сюжетра. Ку тӑрӑхра пурӑнакансем халиччен канализаци пулманран самай нушаланнӑ. Кил-ҫуртран тухакан таса мар шыв ятарласа алтнӑ тарӑн пусса юхса тухнӑ. Анчах та ҫакнашкал канализацин пӗр ҫитменлӗх пур, ӑна тӑтӑшах тасатса тӑмалла. Ку, паллах, кӑмӑла каякан ӗҫ мар, унсӑр пуҫне хушма тӑкак. Ҫавӑнпа та 5 урамра пурӑнакансем хӑйсен укҫипе проект хатӗрленӗ. Патшалӑх экспертизи ирттернӗ хыҫҫӑн вӗсене канализаци станцине тума ирӗк панӑ. Водоканал пӗрлешӳ ҫак тивӗҫе хӑй ҫине илнӗ. Ӑна хута яма 9 миллион ҫурӑ укҫа уйӑрнӑ. Юнашар кӑкшӑм шывӗ юхса иртнӗрен йывӑрлӑхсемсӗр пулман. Ҫывӑхра ҫырма пулнӑ пирки ҫӗр айӗнчи шывсем ҫиеле тухаҫҫӗ. Ҫавӑн пирки тата эпир миҫе хӗрӗхе ытла свая заливать, шӑтарса заливать туса ярса хутӑмӑр. Халь пур ӗҫе те йӗркеллӗ вӑхӑтра туса пыратпӑр. Йывӑрлӑхсем тулсах тӑраҫҫӗ. Эпир вӗсене ҫӗнтерсех пыратпӑр майӗпен. Вӑхӑтра ӗнтӗ майӗпен пурте пулаҫ. Халь ӗнтӗ эпир халь ун резервсене лартса хутӑмӑр ӗнтӗ тӑрӑшса. Ну, майӗпен малалла ӗҫлетпӗр. Мӗнпур ӗҫе водоканал ӗҫченӗсем 18-мӗш ҫулччен вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Яваплӑхӗ пысӑк. Ҫавӑнпа та ку объектра тӑрӑшакансем пахалӑха ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Канализаци туни вара Кӑнтӑр районӗнче пурӑнакансене канлӗ те хӑтлӑ пурӑнма май парӗ. Шупашкарта унашкал урамсем татах пур. Вӗсенче те ҫитес вӑхӑтра канализацисем туса парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев.